Laizing ni, June 11. Tuni sim ding Peter khatna lian 3, a neu 13 pan 17. Note lametna thu a hong dong a om khak leh hoihtakin na gen theih dingin kiging tawntung unla, ahi zongin lungnemna le zahtakna lim tawh gen un. Peter khatna lian 3, a neu 15. A hawmsawn dingin kiging in. Zongsat hoih lo kipuahphatna phualah a lawmte tawh a va hawhin, kum 20 a val khin ding ama sangin a thasang zaw, a lianzaw mahmah pasal khat tungah Claire in ama upna thu va genpih hi. Claire in Jesu lungdamna thu kiciantakin a gen ciangin, pasalpa in ama sanzia tawh a kilamdang mahmah ahih lam phawk hi. Khat in gen zel, khat in dawng zel cih bangin kikum toto uh hi. A tawpna ah pasal in, "Hong zo cia, hong nial thei nawn keng ei," ci-in Claire tungah gen hi. Tangvalpa in Jesu a up pah nai sam lo hangin a sungah khaici a kituh khinta ahi hi. Tua tangvalpa in Jesu a up pah ding Claire in a lunggulh mahmah a ngah nai loh hangin, tua ni-in Pasian sapna nasep lianpi a sem ahihna tawh kilungkimsak phot hi. A hong dong a om khak leh hoihtakin a gen thei dingin kiging tawntung un. Claire in ithuai takin Pasian hotkhiatna thu tangko hi. Claire in lungdamna thu zumpih lo hi. Note lametna thu a hong dong a om khak leh hoihtakin a gen dingin kiging tawntung un a cih bangin Claire kiging gige hi. Mi zaknop, mi ngaihnop dingin na pau thei a, a kihopih uh mi khempeuh adingin phattuamna piangsak hi. Midangte Khrist thu i theihsak ding pen Pasian hong piak hamphatna lian pen ahi hi. I kisap hong sik den ahih manin midangte a hawmsawn dingin kigingsa in om den ni. Na upna hopsawn ding hamphatna a ngah hi lecin na koici kiginkholh ding hiam? Lungdamna thu zak ding a kisam na theih kua a om kha hiam? Pasian aw, ka lungtang hong hangsak in, ka kam hong honsak inla, nang thu theih ding a kisam mite hong genkhia theisak in. Amen.